Nih, makan. Badan lu kurusan sekarang, ntar kagak bisa bertelur lagi. Tuh. Apaan nih? Kok warna emas? Bentuknya kayak telur lagi. Robai! Bye! Ini buruan. Apa sih? Udah keduluan orang semua. Hah, ada angsa tuh. Tapi ini angsa punya siapa ya? Halo? Siapa yang punya angsa warna putih? Halo? Kok kagak ada yang nyaut sih? Ayo hitung ya sampai 3. 3. Kagak keluar. Berarti ini angsa rezeki aye. Agak perlu capek-capek ngeburu dapet angsa. Yaudah, sampai jumpa ya. Ye, hati-hati ya lu ye. Ye, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagus ye, main bola kagak ngebantuin nyak kerja. Ye, nyak, kayak kan main bola itu soalnya pengen jadi pemain bola. Kayak siapa ye? Ah, ye, Egy Maulana Fikri. Egy Maulana Fikri. Yang dari Elok 9. Ganteng banget itu. Jadi lu kagak apa-apa dia main bola, kudu banyak berlatih. Hah, berarti boleh nih, Nyak. Main bola tiap hari, Nyak. Oh, nggak apa-apa. Ntar kan kalau lu terkenal, Nyak ini wawancara. Nyak, lu mah apa-apa, udah mimpi tinggi banget. Jangan ketinggian, Nyak. Ntar kalau jatuh sakit. Kayak durian jatuh, gerbuk. Yang sakit mah jatuh cinta, tapi dicuekin. Iya. Jangan sampai tuh ngerasain yang kayak gitu. Cukup Nyak aja yang ngerasain. Sebenarnya Babe tuh bukan cinta pertama Nyak. Nyak tuh waktu beli permen cicak, ada voucher, nah dapet tuh Babe lu. Nyak mah sebenarnya cinta pertamanya main bola. Makanya lu demen banget kan main bola. Iya, awalnya gitu ya, iya. Nyak, Aima emang suka main bolanya. Tapi masa bolanya pasti sih, Nyak. Beliin yang lebih bagus apa, Nyak? Gampang, ntar kalau Nyak punya rezeki, Nyak beliin. Beneran, Nyak? Iya dong. Sekarang mandi, biar kayak Egy Maulana. Yaudah, Nyak, titip bolanya ya, Nyak. Jadi kayak Egy Maulana Fikri, anak gue. Si abang kemana sih kagak pulang-pulang? Lumayan nih angsa, gue temenin bini aja main. Pak. Wah, dapet angsa dari mana lu? Tadi nemu di jalan, kayaknya sih angsa liar. Soalnya ayah teriakin, pemiliknya kagak nongol-nongol. Jadi ya bawa balik deh. Oh iya. Ini angsa mau diapain nih? Dipelihara atau digoreng crispy? Ya dipelihara lah. Ini angsa apa angsa betina? Lumayan kalau bertelur buat makan sehari-hari. Lagian, ladang kan juga hasilnya belum bisa dipanen. Jadi makan telur sama nasi juga udah spesial. Ah iya. Ladang ayah juga masih kena hama. Tahun ini tahun yang sulit ya. Iya. Nah, bapak ngapain di sini duduk-duduk? Ayah habis meeting, Bang. Baru aja klien yang pergi. Udah susah halu lagi. Yuk mari, Pak. Ya. Hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Babe bawa apaan tuh, Be? Onta. Masa kagak tahu yang kayak beginian? Lehernya panjang, moncongnya sama kayak lu, bersayap, angkot, angsa, angkot kendaraan umum dong. Iya, ayah tahu itu angsa, cuma bercanda aja, tanda kasih sayang ayah sama abang. Bisa aja lo ah. Babe, Wah, Be, bawa kucing nih. Kucing lagi, keluarga apaan sih? Angsa. Apa angsanya ke saya? Ya, Be, itu mah cuma bercanda, tanda kasih sayang sama Babe. Ayah seneng banget punya keluarga kayak gini, bisa bercanda dan bergurau. Be, ini angsa nemu di mana, Be? Ah, jadi begini ceritanya. Babe pan tadi habis dari ladang. Nah pas di perjalanan pulang, Babe nemuin angsa lagi ngejogrok, kayaknya broken heart, patah hati. Nyak, kita kasih makan aja nih, Nyak. Yang enak tuh makanannya apa ya, Nyak? Oh iya, rendang. Rendang, kita makan pakai rengginang aja udah bersyukur. Dikasih rendang. Nih, kasih jagung aja. Kasih rendang nih, ntar kalau dia kepedesan, kelolodan yang ada dimati. Iya juga ya. Ini dikasihnya jagung nih, Nya. Dikasih jagung, masa kasih duit. Nya aja jarang kasih duit sama babe lu. Jangan ngomongin aib keluarga, ada tamu, ntar didengar kagak enak. Untung kagak punya kuping. Yaudah, ayo mau mandi aja. Ih, jangan pakai air, termahal. Terus pakai apa, Be? Pasir. Udah sama. Ini angsa kita kasih nama siapa ya? Gimana kalau namanya Angel? Bagusan namanya angsa daripada nama lu. Nama lu Robai. Iya nggak apa-apa, Angel bahasa Indonesianya bidadari. Kali aja bisa jadi bidadari penolong kita, iya kan? Lu kebanyakan nonton Nenong Legenda lo. Semangka jadi emas, angsa bisa ngomong, angsa bisa bertelur emas. Halo, ayo Angel. Taruh di kandang juga. Iya. Dul, sini makan Dul. JB. Wih, makan ayam gulai, ayam gulai. Betul-betul. Wah, makan luar biasa nih. Hari ini kan hari istimewa. Karena hari ini kan Dul ulang tahun. Alhamdulillah, Nyak sama Babe masih ingat aja hari ulang tahun Dul. Makasih ya Nyak, Be. Ya iyalah, kan yang lahirin dulu Nyak bukan pohon jambu. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Semoga nanti hidup kita lebih baik lagi. Amin. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Be, ini daging ayam atau daging angsa yang tadi Babe temuin, Be? Daging ayam tadi Nyak beli. Hah? Lagi ada rezeki dari mana nih? Tumben Nyak punya duit. Kalau gitu, boleh dong Nyak, beliin sepatu baru Nyak. Nyak jual cincin kawin buat beli ayam buat ulang tahun Nyidul. Hah? Jual cincin kawin Nyak? Babe sama Nyak jual tuh cincin emas biar bisa memenuhi kebutuhan kita. Lagian kan ladang kita juga belum bisa dipanen. Kapan kita bisa jadi orang kaya? Bukan cuma bisa beli makan enak di hari ulang tahun. Ayah jadi gak enak hati sama nyawa Babe. Buat ngerayain hari ulang tahun ayah doang, apa jual cincin buat beli ayam. Makasih ya, Be. Robai, mana makanan angsanya? Ih, Bang. Ah, lama bener. Udah. Udah lama nih kagak makan nih angsa. Kasih makan dulu deh. Nih, makan. Badan lu kurusan sekarang, ntar kagak bisa bertelur lagi. Tuh. Apaan nih? Kok warna emas? Bentuknya kayak telur lagi. Robai! Bye! Ini buruan! Apa sih? Apaan sih Bang? Teriak-teriakan? Hah? Ayo lagi nanam pare sampai pahit semua, no? Ini lo lihat. Apaan? Ada telur warna emas dari angsa kita. Ah, lu. Nggak mungkin. Paling lucet lu pilok. Beneran nih, kalau kagak percaya lu pegang aja. Ya beneran, Bang. Jangan dihangin ah, ntar telurnya pecah gimana. Jangan gituin. Jadi kalau begitu, ayo mau berangkat ke pasar ya. Iya bener, ke toko emas. Hati-hati, lu kan bawa emas nih ya. Ntar dibegal sama orang. Jadi kalau begitu lu aja yang berangkat. Aku aja. Biar lu yang dibegal. Gue ceplok nih telurnya nih. Ya jangan dong, kan telur emas. Yaudah kalau begitu gue mau ke tokonya Pak Afuk. Jangan di Afuk dong. Kalau Afuk toko material. Maksudnya adiknya si Afik. Lu jangan bilang-bilang sama tetangga kalau kita punya telur emas. Yaudah, lu bersihin di kandang ya. Tanahnya lu pelin sampai kinclong. Jangan lu makanin tuh jagungnya si angsa. Emang beneran nih? Assalamualaikum. Beb, ayo ke kebun deh. Bang, nih bekalnya ayo bikinin orek-orek semut rang-rang. Hah? Orek semut rang-rang? Emang enak? Ya kalau ayah sih kagak doyan. Abang kali doyan. Lu masa kagak dicobain dulu? Ya kagak lah, masa iya ayah makan semut rang-rang. Ya udah kalau abang kagak doyan, tuh kasih kucing aja. Ini sekarang aja kasihin kucing, gue nggak usah bawa.